Yuav nco nco koj tshav ntuj li nrig, cas yuav nco nco koj yog tus thib ib. Thov Tsheej Khaub a. Koj nco nco koj tus thib ib li puas yog? Ab, luag lam qog los cov niag nkauj mas. Koj nco nco koj tus thib ib li no ces nkawm khau npawb cuaj no ces yeej ib rawv koj lub pob ntseg lawm. Paub mas. Tsis tawg. Cas ntsis seb yog tus twg qhia los. Ab, nim muaj, koj ib leeg thiaj yog tus thib ib xwb mos. Lawv hais rau kuv tias thaum koj hluas mas koj tham hluas nraug coob li coob, qhov twg tso mas koj mus nyob qhov ntawd xwb no ne. Yog kuv liam npaum koj hais ko ces koj yeej tsis yuav kuv li mas thaub. Qhia kom zoo zoo os. Tsam ntsis tus khau npawb cuaj no ces muab koj ncaws cuag ncaws npam dov rau ub rau no na. Yog koj yog tus thib ib xwb os thaub. Neeg siab yus.